agah Afric Ruth agus Ciarán. Bhí neart figiléirí i gcónaí in ar measc agus muid fása níos idir bhainteoirí Cathain agus muintear Baileann. Agus sé roinnte go inis, Afric agus Ruth arís ar na bhailíní, Chomáil am Héin agus mar Grahar Mícheál ar na bhailíní freisin, le gá riail ag tosú le Callaghan's.